Im aiboojoj ñan e ilo jọteen in rainin. Ej iien service eo alen kein karuo. Im jekōṇaan bar juon alen karuwainene aolep, barāinwōt ro rej pād ilikin telephone. Inaaj kile rein rej tōl kōj ilo nōbar, bwe ren jouj im letok juon alin kabuñ ilo ad itok im kōttāik mour kein ad im būruod ñan Anij ilo jọteen in rainin bwe jen ad itok bwe jen kōpeḷḷọk kōn jar. Kaṃṃoolol Anij. Ṃool Jisōs. Letok juon alin kabuñ iñan. Hallelujah. Ṃool Irooj. Jenaaj jillọk ijo jej pād ie, jenaaj jar ippān doon. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen ilo jọteen in. Koṃṃool kōn jet awa rej mootḷọk, koṃṃool kōn aṃ kar pād ippem kōjparok kōm im kōṃṃan bwe kōmin maroñ im tōpar tok ijin. Kaṃṃoolol eok Anij kōn ke kwe juon Anij eḷap eo tōllọk in bōk nōbar im utiej im aikuj im kaṃṃoolol. Ilo am itok ijin iṃaan mejaṃ, kōmij kōttāik kōm bar juon alen im kwaḷọk bwe kōm armej jab wānōk iien otemjej. Im kōmij kōttāik eok im kajjitōk in jeje kwōn jouj im karreoḷọk kōm jān jab wānōk ko am, kwōn jouj im jeorḷọk am bōd, barāinwōt jouj im kōḷḷọk am, kōḷḷọk ḷōmṇak ko am, būruōm, mour kein am, ānbwinnim im bōklōt ko am kōn bōtōktōk in Jisōs. Bar juon alen kōmij lewōj iien in O Anij im kajjitōk in jeje kwōn jouj im kōjeraaṃṃan e. Ij jar Ṃajeḷ ej aolepen rein bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan er ilo jọteen in rainin. Jouj im lotok kōm kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Im barāinwōt kwōn jouj im kōjeraaṃṃan rein rej tōl kōm ilo nōbar ilo jọteen in rainin. Bar juon alen kōmij aikuji jipañ eo aṃ im kōmij aikuji Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Irooj Anij Jemem ilañ, bar juon alen kwōlukkuun eṃṃool. Jar im ba koṃṃool in Jesus Christ. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Eṃṃan, jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Okay, eṃṃan, jenaaj jutak ippān doon ilo ad itok bwe jen al kōn jilu men ruo chorus, ak ruo men jilu chorus ilo jọteen in rainin. Im ikōṇaan riit eo ñan kōjeañ ilo 149 Sam. Ej ba, koṃwin nōbar Irooj, koṃwin al ñan Irooj juon al ekāāl. Koṃwin nōbar e ilo iien kweilọk ko an ro doon ri tiljek. Ri Israel, koṃwin ṃōṇōṇō kōn eo ear kōṃanṃan koṃ. Koṃ armej Zaion, koṃwin lañlōñ kōn Kiiñ eo ami. Koṃwin eōb nōbar etan, koṃwin pikūri aje ko im kōṇaki im kōjañi ab ko ilo ami nōbar e. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō in leḷọk juon nōbar eṃṃantata ñan Irooj, ba amen. Jen bar leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Koṃṃool Irooj. Eṃṃanḷọk wōt. Nōbar ilo anemkwōj. Leḷọk juon nōbar eṃṃantata jān tuṃḷan im būruōd im kwaḷọk ad kaiboojoj Anij eo ad. Koṃṃool Jisōs. Ilukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. Ilukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. O ṃool ña ij jab keata eok kōjpañ ña. O ña ij jab keata eok kōjpañ ña. Ilukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. O ilukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. Ilukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. O ṃool ña ij jab keata eok kōjpañ ña. O ña ij jab keata eok kōjpañ ña. Ilukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. Bar juon ippān doon, aolep eṃ. Ilukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. Ba ḷōṃaro rej nōbar. Lukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. O ña ij jab keata eok kōjpañ ña. O ña ij jab keata eok kōjpañ ña. Bōjrak, bōjrak, bōjrak. Ewāween nōbar Anij. Kōjeañ ejjab nōbar āinwōt joor ko rej jutak bajjek im ejjeḷọk men eṇ rej kōṃṃane. Armej ro ewōr aer men aikuj nōbar Irooj. Ewōr jet elōñ an menono, en ba amen. Jej itok bwe jen nōbar juon Anij eo tōlḷọk im bōk nōbar utiej im aiboojoj. Im jej aikuj nōbar e ilo ad kaṃakūt ānbwinnin eṃ ñan e. Eḷaññe al in ej kōnono kōn juon men, kwōn kōṃṃane ta in al in ej ba. Amen. Amen. Ekwe jen bar al ippān doon ilo an music department bar letok al in, im music department bar eōb, im kepaak wōj mic kaṇe ñan lọñiin. Koṃṃool Jisōs. Ilukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. Lukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. O ña ij jab keata eok kōjpañ ña. O ña ij jab keata eok kōjpañ ña. Ilukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. Bar juon eōb. O ilukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. O ilukkuun ebwe ñan Jisōs, hallelujah. O ña ij jab keata eok kōjpañ ña. O ña ij jab keata Lukkuun eba ñan Jisōs, hallelujah. O, ij lukkuun eba ñan Jisōs, hallelujah. Amen. Ij lukkuun eba ñan Jisōs, hallelujah. O, ña ij jab pia ta eo kwōj ba ñan. O, ña ij jab pia ta eo kwōj ba ñan. Ij lukkuun eba ñan Jisōs, hallelujah. O, ij lukkuun eba ñan Jisōs, hallelujah. Lukkuun eba ñan Jisōs, hallelujah. O, ña ij jab pia ta eo kwōj ba ñan. O, ña ij jab pia ta eo kwōj ba ñan. Ij lukkuun eba ñan Jisōs, hallelujah. Amen. Leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Amen. Bar letok juon alin nōbar. Jen bar nōbar Irooj. Koṃṃool Jisōs. En ḷapḷọk an nōbar e ilo ad nōbar āinwōt juon di-wiaer. Ij eb ñan Irooj, eb nōbar etan, eb ñan e, ij eb ñan Irooj, eb nōbar etan. Hosanna, ij eb ñan Irooj, eb nōbar etan. O, ij eb ñan Irooj, eb nōbar etan. Eb ñan e, ij eb ñan Irooj, eb nōbar etan. Hosanna, ij eb ñan Irooj, eb nōbar etan. Eb ñan e. O, ij eb ñan Irooj, eb nōbar etan. Eb ñan e, ij eb ñan Irooj, eb nōbar etan. Hosanna, ij eb ñan Irooj, eb nōbar etan. Eb. O, ij eb, ij eb, ij eb, ij eb. O, ij eb, ij eb, ij eb, ij eb. O, ij eb ñan Irooj, eb nōbar etan. Bar juon, eb. O, ij eb, ij eb, ij eb, ij eb. O, ij eb, ij eb. O, ij eb, ij eb. Ij eb ñan Irooj, eb nōbar etan. O, ij al ñan Irooj, al in nōbar etan. Al ñan e, ij al ñan Irooj, al in nōbar etan. Hosanna, ij al ñan Irooj, al in nōbar etan. O, ij al ñan Irooj, al in nōbar etan. Al ñan e, ij al ñan Irooj, al in nōbar etan. Hosanna, ij al ñan Irooj, al in nōbar etan. Al ñan e. O, ij al, ij al, ij al, ij al, ṃool ij al, ij al, aet ṃool ij al, ij al. O, ij al ñan Irooj, al in nōbar etan. O, ij al, ij al, ij al, ij al. O, ij al, ij al, ij al, ij al. Ij al ñan Irooj, al in nōbar etan. Ij al ilo debwāāl, al ilo debwāāl Irooj. Ij al ilo debwāāl, al ilo debwāāl Irooj. Ij al ilo debwāāl, al ilo debwāāl Irooj. O, ij al ilo debwāāl, al ilo debwāāl Irooj. Ij al ilo debwāāl, al ilo debwāāl Irooj. Ij al ilo debwāāl, al ilo debwāāl Irooj. Ij al, ij al, ij al, ij al, ṃool ij al, ij al, ij al, ij al, ij al ilo debwāāl, al ilo debwāāl Irooj. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj jen bar jar ippān doon im leḷọk būruod kajjojo bwe Irooj en jipañ kōj kōn Jetōb Kwōjarjar eo an. Juon im juon ej aikuj jar ñan e. Kajjitōk bwe Irooj en tōl e. Jouj jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen. Kōmij lewōj nōbar, utiej im aiboojoj. Kōmij reiwōj ñan kwe ilo raelepen rainin, kajjitōk kōn jipañ eo aṃ. Kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en tōl kōm ilo jota in rainin. Lewōj būruōm im ḷōmṇak ko am ñan eok ilo am itok im kōttāik kōm iṃaan mejaṃ O Anij im kajjitōk bwe kwōn jouj im tōl kōm ilo am nōbar eok ilo jota in rainin. Kōmij kōṇaan lewōj ijo eṃṃantata, nōbar eo eṃṃantata, katok eo emour ñan eok O Anij jān mour kein am. Bar juon alen ij jar Irooj im kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Jouj im kōjeraaṃṃan būruōm im kōjeraaṃṃan ḷōmṇak ko am. Im kōjeraaṃṃan kōm kajjojo ilo iien in kōmij itok iṃaan mejaṃ. Irooj, ña ij jar im kautiej eok juon Anij eḷap im ejjeḷọk bar juon ijellọkun. Irooj koṃṃool, kōmij lewōj nōbar im utiej im aiboojoj. Juon Anij eo eḷap im Anij eo ekwōjarjar, eo ej jijet ijo jikin ilo tūroon an ijo jikin ilañ im reitok im kalimjek kōm ilo jota in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok O Anij kōn iien kabuñ. Iien in ej aṃ im ejjab an jabdewōt. Kōmij nōbar eok O Anij im lewōj utiej im aiboojoj. Kwōlukkuun eṃṃool. Kōmij nōbar etaṃ Jisōs, koṃṃool. Jen bar al bar juon alin nōbar ilo an nōbar e. Koṃṃool Jisōs. Nōbar etaṃ Irooj. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō in nōbar Irooj, ba amen. Jen bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen, amen. Ṃaanḷọk wōt music department. Hallelujah, Jisōs koṃṃool. Ij ilañ elōñ, im Jisōs ej lọmọọr e. Ij ilañ elōñ, ak Jisōs ej lọmọọr e. Ij ilañ elōñ, im Jisōs ej lọmọọr e. Inaaj al im hallelujah, Jisōs ej lọmọọr e. Ij ilañ elōñ, Jisōs ej lọmọọr e. Ij ilañ elōñ, ak Jisōs ej lọmọọr e. Ij ilañ elōñ, Jisōs ej lọmọọr e. Inaaj al im hallelujah, Jisōs ej lọmọọr e. Ij ilọk ñan lañ kōn aelōñ in anjọ. Ij ilọk ñan lañ kōn aelōñ in anjọ. Ij ilọk ñan lañ kōn aelōñ in anjọ. Inaaj al im hallelujah, Jisōs ej lọmọọr e. Ij ilọk ñan lañ kōn aelōñ in anjọ. Ij ilọk ñan lañ, aelōñ in anjọ. Ij ilọk ñan lañ kōn aelōñ in anjọ. Inaaj al im hallelujah, Jisōs ej lọmọọr e. Setan ej likwōj eō, ak Jisōs ej lọmọọr e. Setan ej likwōj eō, Jisōs ej lọmọọr e. Setan ej likwōj eō, Jisōs ej lọmọọr e. Inaaj al im hallelujah, Jisōs ej lọmọọr e. Setan ej likwōj eō, im Jisōs ej lọmọọr e. Setan ej likwōj eō, Jisōs ej lọmọọr e. Setan ej likwōj eō, Jisōs ej lọmọọr e. Inaaj al im hallelujah, Jisōs ej lọmọọr e. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ak jouj im jijet, jenaaj leḷọk nōbar im utiej im aiboojoj im kaṃṃoolol Anij ilo iien in. Kaṃṃoolol Irooj. Ñe jenaaj itok ñan aikuj ko ad, ñe ewōr juon aṃ aikuj, ak elo aikuj ilo mour eo aṃ, kajutak tu anij maroñ in peiṃ ñan Irooj. Anij ejeḷā im emeḷeḷe aikuj ko aṃ ilo jota in rainin. Men eo dein jen tōmak, kijenmej im lōke Anij. Ejjeḷọk bar juon men eḷapḷọk, tōmak, kijenmej im lōke Anij. Im men eo eḷaptata jen Iọkwe Anij ilo mour ko ad. Kaṃṃoolol Irooj. Jouj jen jillọk ijo jej pād ie im jouj jen jiṃor jar kōn aolep aikuj, kotak ro nukud ilo jọteen in rainin, ro rej jañin leḷọk mour ko aer. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij bar juon alen ilo jọteen in, kōmij lewōj nōbar im utiej im aiboojoj. Koṃṃool kōn jouj im iọkwe aṃ eḷap, koṃṃool kōn tūriaṃo aṃ eḷap. Kiiō kōmij itok kōn aikuj ko am Irooj, kōmij kaalikkar ke ejjeḷọk kajoor im maroñ ilo kōm. Kōmij kaalikkar ke ewōr juon am Anij eo ekajoor bōtata, Anij eo eḷap im ejjeḷọk bar juon ijellọkin. Kōmij letok lewōj aolep eddo ko am im aikuj ko am inepata. Barāinwōt nañinmej ñan kwe Irooj, āinwōt naan ko aṃ ej jiroñ kōm, kōmin bōktok aolep men kein ñan kwe O Anij. Im kōmij kajjitōk in Jisōs kwōn jouj im lotok kōm im kōjeraaṃṃan kōm O Anij, kōjeraaṃṃan būruōm ilo aikuj ko am kajjojo O Anij eṃṃan. Im barāinwōt kōmij jar Irooj im kajjitōk in Jisōs kwōn jouj im tūriaṃo kōn ro rej jañin lewōj mour ko aer, ro jeiṃ jatūm, ro jeram ṃōttam, ro nukum, im ro nejim ilo jọteen in rainin, bwe kwōn jouj im tūriaṃo kake er, im uñūr būrueir im kōṃṃan bwe ren kile ke raikuj itok ñan kwe O Anij, im lewōj mour ko aer ñan kwe. Irooj Anij kwōn jouj im eọroñ am kūr ñan eok ilo am akweḷap raan otemjej O Anij eḷap. Bar juon alen ilo iien in, kōmij jar kōn ro rej nañinmej ilo jọteen in, ilo ro rej pād ilo hospital, ro rej pād ilo kapijuknen. Im ij ko jabdewōt Anij, ña ij jar im kajjitōk in Jisōs kwōn jouj im uñūr er im kemour er. Im kwōn jouj im kwaḷọk aiboojoj im kajoor aer ñan er O Anij eḷap. Bwe ren maroñ in kile ke ewōr juon Anij in kemour, ewōr juon Anij in jeorḷọk bōd. Irooj Anij bar juon alen kwōlukkuun eṃṃool. Im naan in aṃ ilo bok in Jemes, eḷaññe ewōr juon ri nañinmej, aikuj kūr ri tōl ro an eklejia bwe ren ilọk im likūt pein ioer im jar kake er, kōṃṃan bwe ren maroñ in ājmour, barāinwōt ḷaptata ren ukeḷọk jān bōd ko aer kajjojo O Anij. Irooj ilo iien in bar juon alen, ña ij jar Irooj kōn aolep bōro ko kajjojo. Eḷaññe ejjeḷọk iọkwe, ña ij jar kōn iọkwe Irooj, kajjitōk kwōn jouj im kobrak mour ko aer bwe ren obrak kōn iọkwe. Bar juon alen kwōlukkuun eṃṃool. Lewōj men otemjej ilo iien in. Ilo etan Jisōs kōmij jar im koṃṃool. Amen. Koṃṃool Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō im tōmak bwe eṃōj an Irooj eọroñ jar ko ad, amen. Eṃṃan, jouj jen kile bar tikōn in im ri kōjañjañ in bwe ren letok juon al. Ak ṃokta jān ad, inaaj kajjitōk ippān bwe en ajeḷọk jaba kein, jar kōn jaba kein ilo iien in. Koṃṃool Jisōs. Bwe ilo ad naaj jillọk ijo jej pād ie, enaaj wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ ilo ad lelōñḷọk aolepen aikuj im joḷọk bōd jaba kein ad ilo jọteen in rainin. Jen jar. Jeova Anij ḷapḷap, Jemem eo ilañ, kōm naan bar juon alen itok im kōttāik kōm iṃaan mejaṃ Irooj Jisōs, lelōñḷọk eok āinwōt juon Anij eo an men otemjej. Kōm kōṇaan tok im kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan Irooj, kōmij pojak in bar roñjake naan kein aṃ rekwōjarjar jān karijeraṃ Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan kōm maroñ in bar jemdoon ippān doon ilo iien kein aṃ Irooj Jisōs. Kōm itok kiiō ñan am lelōñwōj aolepen jaba kein im juon ṃōttan 10 Irooj. Men in jeraaṃṃan kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm armej kake Irooj. Kōm kōṇaan kiiō lelōñwōj ñan eok bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan rein renaaj likūt barāinwōt ro rej jab maroñ Irooj Jisōs. Jouj im kaḷapḷọk tōrerein jerbal ko am Irooj Jisōs ilo am ajwōj men kein ñan jerbal in aṃ Irooj Jisōs. Bar juon alen Irooj Jisōs, kōmij kajjitōk bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en liboorore kōm im ḷaptata kwōn lutōk aṃ Jetōb Kwōjarjar ioon armej rein aṃ kajjojo ilo jọteen in rainin. Jar im ba koṃṃool ilo etaṃ Jisōs. Amen. Amen, amen. Ekwe, letok juon al ilo ad jutak ippān doon im bōktok jaba ko ad ñan pilej iṃaan. Kaṃṃoolol Irooj. Inaaj wānōñeañ bwe ña ḷọk kōjeraaṃṃan. Inaaj wānōñeañ bwe ña ḷọk kōjeraaṃṃan. Ijeraaṃṃan, kwōjeraaṃṃan, jejeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. O, inaaj wānōñeañ bwe ña ḷọk kōjeraaṃṃan. Inaaj wānōñeañ bwe ña ḷọk kōjeraaṃṃan. Ijeraaṃṃan, Kwōjeraaṃṃan, jejeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. O, inaaj wānōk eok, bōkḷọk kōjeraaṃṃan. Inaaj wānōk eok, bōkḷọk kōjeraaṃṃan. Ijeraaṃṃan, kwōjeraaṃṃan, jejeraaṃṃan kōn iọkwe in an Anij. Amen. Leḷọk bwijin in kabuñ ñan Jisōs. Jouj im jijet. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ba amen? Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ba amen? Kaṃṃoolol Irooj. Jenaaj ilọk ñan naan eo an Irooj ilo jota in rainin, āinwōt ṃato in ad ej bar kakeememej kōj ilo jota in ke ilo bok in Jon 13:34 eoon, ej ba koṃwin iọkwe doon. Koṃwin iọkwe doon. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk jenaaj jillọk ijo jej pād ie. Jouj im jar ippān doon im kajjitōk ippān Anij bwe en jipañ kōj im katakin kōj ḷaptata en jipañ āinwōt ña eo ij bōktok im kōnono kōn naan eo an Irooj. Jouj im jar. Koṃṃool Anij bar juon alen ilo jota in rainin, kōmij lewōj nōbar im utiej im kaṃṃoolol. Kiiō kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt kōmij kōttāik kōm bar juon alen im kajjitōk bwe kwōn jouj im letok juon bōro erreo ilo kōm im letok im kōṃanṃan juon, letok juon jetōb kāāl im ṃool ilo kōm Irooj. Ilo am naaj roñjake kwōn katakin kōm O Anij im kōṃṃan bwe kōmin meḷeḷe kōn ṃwilaḷ in naan in aṃ, kōpeḷḷọk mejān Jetōb ilo kōm im lọjilñin Jetōb im kōṃṃan bwe ilo am naaj bōk roñjake kōmin jab roñjake im liaakḷọk ak kōmin bōke im mour kake im ḷake ilo mour kein am. Bar juon alen lewōj rein kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan er. Lewōj eō āinwōt juon eo ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, kwōn jouj im jekōṇaan ḷōṃa make eō bwe en juon jāpe in eran naan in aṃ. Bar juon alen kwōlukkuun eṃṃool Irooj. Jar im ba koṃṃool in Jesus Christ. Amen. Amen. Inaaj bar riittok ñan kōjeañ eḷaññe ewōr juon aṃ Baibōḷ. Leḷọk ñan ṃato in adeañ ilo jota in rainin ilo bok in Jon 13:34 eoon. Ej ba, ij lewōj ñan koṃ juon kien ekāāl, koṃwin iọkwe doon āinwōt aō iọkwe koṃ. Koṃwin barāinwōt iọkwe doon. Im naan in Jisōs ej lukkuun kaalikkar, jaar bar roñjake ke jibboñ. Ewōr juon naan ear itok iuṃwin ṃato in adeañ. Ak jej juon wōt ānbwin. Ak ilo jota in ikōṇaan bōktok juon naan eo āinjuonḷọk jān naan eo ke jibboñ. Ilo ejja jebta in wōt im eoon in. Ilo ad lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in ej ba koṃwin iọkwe doon. Ekwe ikōṇaan bōktok juon naan eo, wōn ri-tūru? Wōn ri-tūru? Ej bar āliji, wōn ri-tūru? Eṃṃan jouj im laṃōj ippān doon ba wōn ri-tūru. Ñe inaaj bōnbōn ñan jilu, laṃōj im ba wōn ri-tūru. Juon, ruo, jilu. Eṃōjṇọ. Bar juon, yep. Wōn ri-tūru? Juon in kajjitōk ilo jota in. Jemaroñ kajjitōkin doon, ak jemaroñ kajjitōkin kōj make im ba wōn ri-tūru? Emaroñ liopāle, emaroñ ḷopāle. Emaroñ ro nejū, ak emaroñ ro ipeḷaakū. Emaroñ ro nukū, emaroñ ro jera im ṃōtta. Emaroñ ro jei im jatū, ak emaroñ ro amejto. Wōn ri-tūru? Ḷaptata emaroñ Jisōs ilo mour ko ad. Wōn ri-tūru? Kaṃṃoolol Anij. Iuṃwin wōt naan in ilo ṃato in adeañ ilo 2021, koṃwin iọkwe doon. Koṃwin iọkwe doon. Eñin ej naan eo ej pedped in kien otemjej, ak kien ko an ri-Ju, ak kien ko 10. Ejjeḷọk bar juon kien eḷapḷọk āinwōt an Jisōs kaalikkar kōn naan kein, eḷaññe jenaaj lale ilo ejja gospel kein wōt jilu, Matu, Mak, Luk, jenaaj lo bwe Jisōs ej kōnono kōn iọkwe. Im ejjab men eo wōt, ak ej bar kōnono, an Paul kōnono ilo 1 Korint 13 im 13. Ak juon eoon laḷ wōt 13 eoon ej lukkuun kaalikkar ke ewōr jilu men ko, bōtaab iọkwe ej lukkuun kaalikkar ke eḷapḷọk an aorōk. Im iọkwe ejjab baj men in iọkwe wōt ilo naan, ak iọkwe ej waḷọk ilo kōṃṃan ko ad. Amen. Ejjab waḷọk wōt ilo kōṃṃan ko ad im ilo naan ko ad, Ak iọkwe ej bōktok juon men eo me emaroñ kalbubu aolep jerọwiwi otemjej. Amen. Eḷaññe ewōr aō bōd ippān ro jeiū im jatū, eḷaññe inaaj ilọk im kōṃṃan juon iọkwe eḷap, enaaj kalbubu aolepen bōd ko aō im jajeḷọkjeṇ ko aō. Kaṃṃoolol Anij. Ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ñan bok in Luk 10 jebta. Ej juon katak eo eban bōk juon iien aetok, ak kaṃṃoolol Anij ñe aetok, ekwe kaṃṃoolol Jetōb Kwōjarjar. Luk 10 jebta, kwōnaaj lale jān 30 eoon laḷ ñan 37. Elukkuun eṃṃan eoon kaṇe. Ak joḷọk bōd, 25 laḷ ñan 29. Eḷaññe eṃōj aṃ lo, kwōn ba amen. Ilo 25 eoon ilo Luk 10, ej ba, ālikin men in juon rikaki an kien Moses ear itōn mālejjoñe Jisōs. Im ear ba, Rikaki, ta eo ij aikuj in kōṃṃane bwe in bōk aō jolōt mour indeeo? Jisōs ear uwaake, Ta jeje ko rej ba, ewi ein aṃ meḷeḷe kaki? Ḷeo ear uwaak, Kwōn iọkwe Irooj aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ, kōn aolepen aṃ kajoor, im kōn aolepen aṃ ḷōḷātāt. Kab kwōn iọkwe ri turuṃ im āinwōt aṃ iọkwe eok make. Jisōs ej ba ñan e, Ejiṃwe aṃ uwaak. Kwōn kōṃṃani im kwōnaaj mour. 29, ak rikaki eo an kien Moses ear kōṇaan kowānōk e make, innām ear kajjitōkin Jisōs, Wōn ri turu? Eñin men eo ri katakin kōn kien Moses ekar itok ippān Jisōs im mālejjoñe im kajjitōk ippān kōn wāween bwe en maroñ in jolōt mour indeeo. Eñin juon in kajjitōk ñan kōj kajjojo ilo laḷ in, im ro rej reiḷọk im ialaleḷọk aelōñ eo ej pojak in jikdiktok. Enaaj wōr juon kajjitōk ilo mour kein ad. Enaaj wōr juon kajjitōk ilo mour kein ad. Ewāween bwe ña in maroñ in bōk mour indeeo? Ekwe Jisōs ear kōnono ñan ḷein im ba kwōn kōṃṃani men kein im kwōnaaj bōk mour. Im ke ḷein ear kōṇaan kowānōk make, ear reitok ñan ippān Jisōs im ba, Jisōs, wōn ri turu? Emaroñ juon kajjitōk eḷap ñan mour eo aṃ. Emaroñ juon kajjitōk eo enaaj kōṃakūt būruōṃ. Emaroñ juon kajjitōk eo emaroñ kajin eok make im uwaak eok make. Wōn ri turu? Kaṃṃoolol Anij. Hallelujah. Kwōjeḷā Jisōs ear wōnṃaanḷọk im kōṃṃane juon waanjoñak ñan ḷein bwe elukkuun expert im elukkuun tijeṃḷọk ilo kien ko an Anij. Eḷaññe kwōnaaj lale ilo 30 eoon laḷwaj ñan 37, Jisōs ear lukkuun kaalikkar ñan ḷein kōn juon pija bwe en kajjioñ kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ eo an. Bwe en kajjioñ kōpeḷḷọk būruon. Bwe en kajjioñ kōpeḷḷọk mejān. Bwe en maroñ in kile ilo mour eo an wōn ri turin. Ilo 30 eoon laḷwaj ej ba, Jisōs ear uwaak, juon armej ear wanlaḷọk jān Jerusalem ñan Jeriko. Im jet ri kwaḷọk raar jibwe im utūk jān an nuknuk im ṃane. Im ilọk jāne enañin mej wōt jidik. Innām ejāde juon Parisi, a juon priest. Ej waḷtak ilo iaḷ eo an, im ke ej lo ḷeo, ear eḷḷā jāne im etal wōt. Jisōs ear kōnono ñan ri kien Moses, rikaki in kien Moses eo im lukkuun kaalikkar kōn juon priest, ej āinwōt kwe im ña ilo arro mour ñan Jisōs. Ej ba ke ear jādetok im lo armej eo raar idenoṇe, raar ṃane, im enañin mej wōt jidik, ekeilọñan ilo an babu ioon bwidej, ej ba ekar eḷḷāḷọk jāne, ekar jab kepaake. Ekar etal wōt im jorjor im etal wōt jāne, ekar jab bōjrak ippān. Hallelujah. Ilo 62 eoon, ej barāinwōt juon ri Livai. Barāinwōt juon ri Livai ear itok ijotok. Im ke ej kepaak ḷeo im kalimjeke. Ej ba ear kepaak ḷeo im kalimjek kijak in. Ear lo ilo ejjeḷọk pere, ekar kalimjeke, ilo an kar kalimjeke, ejjeḷọk tūriaṃo ilo mour eo an. Lale ṃōk naan eo ej ba. Barāinwōt juon ri Livai ear itok ijotok im kepaak ḷeo im kalimjeke, innām etal wōt jāne. Meñe ekar lōñ an jorrāān, meñe ekar lōñ an pād ilo kōptata in mej, meñe edeeo kōto ej pojak in joḷọk kōtoon ilo bọtin, ak ej ba ekar eḷḷāḷọk jāne ilo an kar kalimjek ḷein. Ijaje ta eo kwōj ḷōmṇake ilo jọteen in rainin, ijo kwōj pād ie, ijo kwōj roñjake. An ri Livai in itok im eḷḷāḷọk jāne meñe ear kalimjeke, im ear lo an jein im jatin aikuj im ban im ṃōjṇọ, ak ear eḷḷāḷọk jāne. 31 eoon, ke juon ri Samaria, rūtōtak eo, ej itok ijotok, im eoon eo ej ba, im ke ej loe, ear tūriaṃo kake. Juon ri Samaria. Jisōs ej kōṃṃane juon waanjoñak im kaalikkar juon pijaan ri Samaria. Armej ro rej likūt er, ejjeḷọk aer ejinkōj ippān ri Ju. Ilo tōre eo jaar pād ilo juon mour eo emarok, ekar ejjeḷọk ad ejinkōj. Ak Anij ekar kwaḷọk an jouj im tūriaṃo kōn kōj armej. Im Jisōs ej lukkuun kaalikkare, ej ba ke ear itok im lioon ḷein, ekar tūriaṃo kake. Im ear ilọk ñan ippān, im lutōk wail in wain ilo kijen ko kinjen, im kori, innām ear ektake ilo donkey eo an, im bōkḷọk ñan iṃōn ruwamāejet, im lale ie. Ijaje ta eo kwōj ḷōmṇake ilo jọteen in rainin, ak ij ḷōmṇak kōn Jisōs eo ej āinwōt juon ruwamāejet ekar itok ñan laḷ in, armej raar kaarmejjete, armej raar kōṇaan ṃane, armej raar kōṇaan bōk laḷ eo an jāne. Jisōs ej juon eo ej kōnono ej ba ej juon ri Samaria, ekar itok im ioon kōj ilo tōre eo me ejjeḷọk ad maroñ. Ilo tōre eo jaar pād ilo mālukot im marok an nana, ej ba ekar itok im ekar kwaḷọk an iọkwe im tūriaṃo kōn kōj, bwe en ar itok bwe en mej ioon debwāāl, bwe en tọọrḷọk bōtōktōkin, bwe en kōḷḷā oṇāān jerọwiwi ko ad. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij. Ej ba ke ear ioon ḷein, ekar ilọk ippān, ekar lutōk wail in wain ioon kinej ko kinjen. Kōj ro me jej pād ilo laḷ in im mour, Setan im eta im tepil ko an im kajoor ko an, ear itok im kakkilineej mour ko ad im kakkilineej mour in būruod kajjojo, im bukwe men otemjej ilo kōj, im letok eñtaan ñan kōj kajjojo. Jisōs ej juon eo ej itok bwe en kamo kinej ko ri kōjdat eo ear kōṃṃane ñan mour eo aṃ. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj. Amen. Kaṃṃoolol Jisōs. Ej letok an Jetōb Kwōjarjar. Ilo tōre eo ej itok im lọmọọren kōj, ej ba ej letok an Jetōb Kwōjarjar bwe en kakajoor kōj. Āinwōt juon eo ekar kalliṃur kake bwe juon eo enaaj itok, āinwōt juon ri jipañ, enaaj itok bwe en katakin kōj im kōnono ñan kōj kōn men ko ej roñjaki jān Jemān. Amen. Jen leḷọk bwijbwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Im ej ba, ke eṃōj an dedeḷọk an kar kori kinej ko, innām ear ektake ḷeo ioon donkey eo an im bōkḷọk ñan iṃōn ruwamāejet im lale ie. Ejjeḷọk jikin ilo hospital. Ear bōkḷọk ñan iṃōn ruwamāejet im ear lale ie. Ebar raan eo juon ear bōk ḷeo. Ear ruo ṃōttan silver im liḷọk ñan ḷeo ej lale ṃweo im ba, kwōn kōjparok ḷein, im ñe inaaj jepḷaaktok, inaaj kōḷḷāwōj dettan eo kwaar kōjerbale ñane. Innām Jisōs ear etal wōt im ba, wōn erjeel kwōj ḷōmṇak ej rūturin eo ear kowadoñe, eo raar kowadoñe? Ekwe, rūkaki eo an kien Moses ear uwaak, eo ej jouj ñan e. Elōñ ke iọkwe ilo mour eo aṃ? Iiō in, motto in ad eñ ej ba, koṃwin iọkwe doon. Im kajjitōk eo an ḷein ear kōṇaan bwe en jolōt im ear kōṇaan jeḷā eḷaññe emaroñ jolōt mour indeeo. Im ear kajjitōk ippān Jisōs, wōn rūturi? Kiiō ekar uwaake make, eo ear jouj ñan e. Elōñ ke juon eo kwō jañin kajiṃwe mour eo aṃ ippān? Elōñ ke juon eo kwaar jab jouj ñan e ilo iiō ej mootḷọk? Ekwe, iien kōṃṃan kajiṃwe ilo mour ko ad. Jej ilọk im kwaḷọk ad jouj ilo ad mour kōn iọkwe. Hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij. Kōn aṃ bar lale 28 eoon. 28 eoon. Jepḷaak ñan ejja bok in Luk 10 jebta im 28 eoon ej lukkuun kaalikkar Jisōs ej ba, ejiṃwe aṃ uwaak, kwōn kōṃṃani, kwōn kōṃṃani im kwōnaaj mour. Juon armej eo ejouj, im ej kwaḷọk jouj eo otemjej, im ej kwaḷọk an iọkwe ro otemjej, im ej kwaḷọk an iọkwe ro doon ak ro ṃōttan, im ej kwaḷọk iọkwe ijoko jabdewōt. Ej ba, enaaj lo mour indeeo. Amen. Ejjab ba kwōn kajoor ilo tōmak. Ejjab ba kwōn kōjatdikdik kōn juon men eo kwōpojak in receive jān Anij. Ejjab ba tōmak eo aṃ en ḷapḷọk aṃ jar bwe en ḷapḷọk aṃ kajoor ilo tōmak, bwe kwōn maroñ in kōṃṃan elōñ men in bwilōñ ko im kwōnaaj bōk mour indeeo. Ej ba kwōn iọkwe rūturu. Ijellọkin aō iọkwe Anij, ekwe ña in iọkwe rūturu. Ña in iọkwe ro ṃōtta. Ña in iọkwe ro jera. Ña in iọkwe ro rej kōjdate. Ña in iọkwe ro rej kōnono ṇae er. Im naaj bōk mour indeeo. Iọkwe rūturu. Im ḷein ear ba, Jisōs, wōn rūturu? Ekwe, neighbor ro aṃ, ro kwōjaje kajjier, ro rettoḷọk jān eok, ro kwōj lo aer eñtaan im aikuj, ro rej aikuji juon men ak rej jab maroñ in loe bwe emaroñ in jabwe, ejjeḷọk maroñ ilo er. Ro rej pād ilo nañinmej. Ro rej pād ilo hospital. Ro rej pād ilo prison, ñe kwōj jab etal ñan prison, kwōmaroñ jar wōt ilo kapijuknen. Wōn rūturu? Ekwe family eo aṃ barāinwōt. Lio ippa, ḷeo ippa, ro nejū. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in. Leḷọk ñan bok in Rom. Leta an Paul ilo 13 jebta, 8 ñan 10. Kaṃṃoolol Irooj. Paul ej kōnono, ej ba, koṃwin jab ṃuri ñan jabdewōt. Ṃuri eo ami dein ñan doon ej iọkwe doon. Amen. Jab kaṃuriiki, meḷeḷein jab kaṃuriiki juon ñe ej wōj im kajjitōk. Jab kaṃuriiki. Ṃuri eo jej kōṃṃane jān iọkwe doon. Leḷọk ilo ṃōṇōṇō im jab watōk. Laḷtak wōt ej ba, koṃwin jab ṃuri ñan jabdewōt, ṃuri eo ami dein ñan doon ej iọkwe doon. Eo ej iọkwe ro jet ej pokake kien Moses, kien ko, koṃwin jab lejān, koṃwin jab uror, koṃwin jab kọọt, koṃwin jab anokṇak. Aolep men kein im men ko jet barāinwōt rej koba ilo juon wōt kien. Ej ba kwōn iọkwe rūturuṃ im āinwōt aṃ iọkwe eok make. Amen. Kwōn iọkwe rūturuṃ im āinwōt aṃ iọkwe eok make. Wow. Ijeḷā ke kwōban dike eok make. Enaaj juon men in wūdiakeañ ke inaaj make dike. Kwōlo kain eo suicide? Rejjab dike ānbwinnier. Rej inepata. Kōnke ejjeḷọk jeorḷọk bōd. Ejjeḷọk iọkwe ilo mour ko aer. Im rej etal im suicide. Ak Paul ej kōnono kōn naan in. Ej ba, koṃwin yokwe, kwōn yokwe ri-turuṃ, im āinwōt aṃ yokwe eok make. 10. Ej ba, eo ej yokwe ri-turuṃ, eban kōṃṃan nana ṇae. Amen. Amen. Eḷaññe kwōnaaj yokwe ri-turuṃ, kwōban kōṃṃan nana ṇae. Ak eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan nana ṇae, ekwe meḷeḷein kwō jab yokwe. Meḷeḷein ejjeḷọk jouj ilo mour eo aṃ. Im Baibōḷ ej jiroñ kōj bwe jen yokwe doon, bwe Jisōs ear yokwe kōj. Amen. Hallelujah. Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eo ej yokwe ri-turuṃ, eban kōṃṃan nana ṇae, innām eo ej yokwe, ej ba, ej pokake aolepen kien eo. Ta eo Jisōs ej ba ilo Jon 13:34? Ej ba, ña ij lewōj juon kien ekāāl ñan koṃ. Eo kien eo ekāāl, koṃwin yokwe doon. Kwōjeḷā ñe jej jab yokwe doon, keememej bwe kwōban juur aelōñ in lañ. Kwōjeḷā yokwe in ej bar āliji, ej kalbubuuk jerọwiwi otemjej. Ñe ewōr yokwe, ña ij yokwe Anij, elōñ aō yokwe Anij, ña ij yokwe ro jeiū im jatū. Kōṃṃan kajjiṃwe ilo iiō in ekāāl. Im keememej bwe jerọwiwi, joḷọk bōd, yokwe ej juon men in katok eo eñej ej kabuñbūruon Anij. Hallelujah. Lale ilo bok in Epesōs. Epesōs 5 jebta 2 eoon. Jouj im leḷọk ñan e. Eo ej pād likin talboon jouj im je bwe kwōn jab meḷọkḷọk e. Epesōs 5 jebta 2 eoon. Ej ba yokwe en irooj ilo ami mour, en āinwōt Kraist, ej ba āinwōt an Kraist kar yokwe kōj im letok mour eo an kōn kōj. Ṃoktata Paul in ej jeje ñan ri Epesōs, ejjeḷọk ri Epesōs ijin, ak eḷaññe kōjro ej mour ilo Kraist, ej jeje ñan kōjro. Ej ba yokwe en irooj ilo mour ko ad. Āinwōt an Kraist kar yokwe kōj im letok an mour kōn kōj ilo debwāāl eo. Ej ba, āinwōt kein katok eñej, eo ej kaṃōṇōṇōik Anij. Amen? Kwōjeḷā yokwe ke, ej juon men in katok eo eṃṃantata. Anij ear jilkintok Nejin, im Jisōs ke, ekar erom juon men in katok eo ej kaṃōṇōṇōik Anij. Amen? Im bwe kōn an Anij yokwe laḷ, ej ba, ekar jilkintok Nejin, ekar jilkintok yokwe eo an, ekar kalbubuki Nejin kōn yokwe. Bwe en itok bwe en mej kōn kōjro. Im ej ba, ej juon men in katok eo, juon wōt alen, ej kaṃōṇōṇōik Anij. Im Paul ej āliji ilo naan in, ej lukkuun kaalikkar ej ba, āinwōt juon kein katok eñej, eo ej kaṃōṇōṇōik Anij. Kwōjeḷā ñe ejjeḷọk yokwe, kwōban kaṃōṇōṇōik Anij. Baibōḷ ej jiroñ kōj ilo bok in Hibru 6 jebta, ej ba ejjeḷọk juon emaroñ kabuñbūruon Anij ñe ejjeḷọk tōmak. Ak ej ba, ewōr jilu men ko raorōk, kōjatdikdik im tōmak im yokwe, men eo eḷaptata iaer ej yokwe. Hallelujah. Men eo eḷaptata iaer yokwe. Im yokwe ej pedped eo. Ej pedped in kien ko. Ñe ejako yokwe, ekwe aolep kien ko renaaj okjak. Āinwōt wūjooj ko ñe ej itok kōto poki, rokjakḷọk ijjuweo eo. Mour an ri tōmak renaaj peto petak im ṇo, ej lukkuun er im ej jeplōklōk kōn ṇo. Ebajjeet, epidodo tōmak ko aer kōnke ejako pedped eo ekajoor im eaorōk. Men ko kein raorōk Jisōs ej ba. Kien ko raorōk tata. Yokwe Anij kōn aolepen būruōṃ. Yokwe Anij kōn aolepen aṃ. Yokwe Anij kōn aolepen aṃ ḷoḷātāt. Yokwe Anij kōn aolepen aṃ kajoor. Im yokwe ri turuṃ. Amen. Kaṃṃoolol Irooj, jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Im āliktata, ilo 1 Jon 4 jebta. Ñe ewōr yokwe ippa, ekwe, jen leḷọk ñan 1 Jon. Ñe ikōṇaan bwe ña in deḷọñ ilo mour indeeo ak bōk jolōt mour indeeo, ekwe, Jon ej lukkuun bar kaalikkar e, 1 Jon 4 jebta 16. Jouj im leḷọk ñan e. Kwōmaroñ itok im kōnono kōn elōñ men ko im kōṃṃan elōñ men in kōbbōkak armej ilo naan ko an Anij, ilo aṃ itok bwe kwōn nōbar im kōṃṃan ebbōkak bwe armej ren lukkuun lañlōñ im ṃōṇōṇō en waḷọk juon revival. Ak kwōjeḷā ñe ejjeḷọk yokwe, kwōban deḷọñ ilo aelōñ in lañ. 1 Jon 4 jebta. Jenaaj jiṃor riit, ñe ewōr aṃ Baibōḷ ilo aṃ ṃwiin, jen jiṃor riit ilo 16 ñan 21. Jenaaj riit ilo 16 eoon, yep. Innām kōj, joḷọk bōd, yep. Innām kōj make jejeḷā im tōmak yokwe an Anij ej yokwe kōj kake. Anij yokwe, innām jabdewōt eo ej mour ilo yokwe, ej mour ilo Anij. Im Anij ej mour ilo e. Eñin unin bwe yokwe en weeppānḷọk ilo kōj, bwe jen maroñ in peran ilo raan in ekajet eo, kōnke ear mour ilo laḷ in ejja āinwōt an Kraist. Ejjeḷọk mijak ilo yokwe, bwe yokwe eo eeppān ej joḷọk aolep mijak. Innām yokwe ejjañin weeppān eban ippān armej eo emijak, bwe mijak ej rejetan kaje. Jej yokwe kōnke Anij ear yokwe kōj ṃokta. Eḷaññe juon armej ej ba ej yokwe Anij, ak ej dike jein ak jatin, ej riab bwe eban yokwe Anij eo ejjañin loe. Eḷaññe ejjab yokwe jein ak jatin eo eṃōj an loe, innām eñin kien eo Kraist ear letok ñan kōj. Eo ej yokwe Anij, en barāinwōt yokwe jein im jatin. Amen. Ekwe, eṃṃan jouj naaj diwōjḷọk im dike jein im jatin. Ekwe, kien eo an Irooj ej ba, kwōban deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Im Baibōḷ ej ba, kajjitōk in, eḷmān bwe ña in jolōt mour indeeo? Āinwōt ri kien eo, ri kien Moses ear kajjitōk ippān Jisōs. Ejja āinwōt aṃ kajjitōk ba, eḷmān an Anij yokwe eō, ak eḷmān aō yokwe Anij? Bōlen kwō ba, ña ij yokwe Anij. Eṃṃan bwe kwōj yokwe Anij. Ak kwōj ke yokwe ro jeiṃ im jatūṃ? Kwōj ke yokwe ro jeraṃ im ṃōttaṃ? Kwōj ke yokwe ro ruwamāejet? Kwōj ke tūriaṃo kōn ro ri-aikuj im renañinmej? Ñe kwōj kōṃṃane, Jisōs ej ba kwōnaaj bōk mour indeeo. Kwōnaaj mour. Im elukkuun eṃṃan naan in an Jon. Jon ej juon eo ekar atartar ippān Jisōs. Jisōs ear yokwe. Ij tōmak Jon ke ej juon eṃṃaan eo, juon rikaḷoor eo elukkuun ettā būruon. Unin an kar Jisōs kāālōt in. Im unin an kar atartar ippān Jisōs, elukkuun jeḷā būruon Jisōs. Im Jisōs ejeḷā būruon Meri, jatin Mata. Mata ear poub ilo kitchen eo, ear kōpooj ṃōñā bwe en wōr ṃōñā im en no ṃōñā ko ioon tebōḷ eo ñan Jisōs ilo an naaj kar itok. Ak ke ej poub wōt ke Jisōs ear deḷọñtok, ej ba Meri ear tōlḷọk ñan Jisōs, turin neen Jisōs, im roñjake naan in Anij. Mata ear kajjimeme, Jisōs, etke eṃṃan ippaṃ ke? Ta eṃṃan ippaṃ ke? Etke kwōjjab ba ñan jatū bwe en itōn jipañ eō? Jisōs ear ba, Mata, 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 jab inepata. Eḷap an Mata poub likin kōn elōñ men ko. Ak ej ba men eo Meri ear kāālōte, iban bōk jāne. Kōnono kōn ta eo Meri ear kōṃṃane, ear yokwe. Ewōr juon yokwe ilo mour eo an. Ear yokwe jatin Lazarus. Im elukkuun alikkar ñe ewōr yokwe ilo mour ko ad, jeban kōṃṃan bwe jen make isolated. Jeban kōṃṃan bwe jen make iaad. Jekōṇaan kobaḷọk kōnke ewōr juon yokwe. Jej kaalikkar yokwe. Āinwōt Jisōs ej ba koṃij meram ñan laḷ. Im meram eo eaikuj pād ijo eutiej bwe armej ren loe. Ewōr juon illustration, juon bwebwenato inaaj kōjeṃḷọk kake. Ewōr juon kōrā ekar kōpooj ṃweo ṃōn, ak ear pād ilo ṃweo ṃōn ilo juon tōre eo Ekar ioon juon call. Ekar ring talboon eo an. Im ear etal im uwaake talboon in an. Im ke ej ba, iọkwe ilo talboon eo an. Armej eo ej kōnono ilo talboon in ear ba, kōpooj ṃōṃ bwe ña ij itok kiiō raelep. Lynn ekar kōpooj ṃwiṃan. Ekar broom, mop, kabuñañel aolep men im kōṃṃan bwe en jatōtōl an ṃwiin. Ekar kōpooj ṃōñā eo ñan case eo an, ñan ri-lotok eo an. Ear kōṃṃan ṃōñā ennọ, ij tōmak ñe kwōnaaj ewōr juon ri-lewōj, kwōj ḷōmṇak ippān make ta eo kwōmaroñ kōṃṃane. Ṃōñā rot eo kwōj kōṃṃane bwe en lukkuun eṃṃan. Kiiō kwōj reitok reitak im kajjioñ bwe en erreo ilo an ṃwiin. Āinwōt kōrā in, ekar wōnṃaanḷọk tok im karreoik ṃōṃan im kōṃṃan ṃōñā ennọ. Im kōpooje. Im ke ej kōpooj wōt ekar bar ring talboon in. Ke ej uwaak, eba ña inañin tōpar ṃwiin. Im ālikin jidik in ear dedeḷọk men otemjej raar kōḷḷāḷḷe ilo kōjām eo. Ekar jab kōpeḷḷọke. Ke ear bar pād wōt, raar bar kōḷḷāḷḷaḷ. Ear jab kōpeḷḷọke. Ālikin jidik iien raar bar kōḷḷāḷḷaḷ. Ear jab kōpeḷḷọke. Im ālikin jilu iien, iien ko ear jab kōpeḷḷọk kōjām in, ebar ring talboon in. Ke ear uwaake, ear kile ainikien armej eo. Eba, Irooj, etke kwaar ba kwōj itok, ak kwō jañin itok? Emeḷeḷe jān awa eo. Jisōs ear ba, iar wōj jilu alen, ak kwaar karemejjete. Jisōs ke ear itok, ear itok āinwōt juon kōrā eo ej jibwe juon nejin ajri, im kūrboke, im kōjajaiki, im jibwin lepe. Ear itok āinwōt juon eo ekwōle, ear kajjitōk. Ba ke iar kajjitōk kijō būreid ippaṃ, ajri in nejū ear jab ṃōñā, kwaar jab letok. Iar itok āinwōt juon eṃṃaan eo ekar piọ, iar aikuj kōmāāṇāṇ e, kwaar jab kadeḷọñ e. Ke iar itok āinwōt juon ajri eo ekar aikuj kijen, kwaar jab letok kijō. Im kōrā eo ekar jañ. Ear ejjeḷọk mour in iọkwe ilo mour eo an. Ear ḷōmṇak bwe ej iọkwe Anij kōn aolepen būruon. Ear ḷōmṇak bwe ej iọkwe Anij kōn aolepen an. Ear ḷōmṇak bwe ej iọkwe Anij kōn aolepen an ḷōḷātā. Ear ḷōmṇak bwe ej iọkwe Anij kōn aolepen kajoor. A emeḷeḷọk bwe en iọkwe wōn ri-turū. Jouj jenaaj jillọk ippān doon. Kajjitōk ippān ri-arro bwe en letok juon al. Hallelujah. Iiō in ej iien kōkāāl mour in iọkwe ko ad. En jab ilo naan wōt, ak en ilo juon jerbal. Ñe ewōr tōmak im wōr im ejerbal, ej juon men eo ekajoor. Ñe ewōr tōmak ak ejjeḷọk jerbale, emet tōmak. Im jej aikuj kōkāāl men otemjej ilo mour ko ad. Kajjitōk ippaṃ ilo jota in ñe kwōj pād ijin im pād ilikin talboon, kajjitōk bwe kwōn jillọk ijo kwōj pād ie im kiil mejaṃ ilo jota in. Kaṃṃoolol Anij. Koṃṃool Jisōs. Jouj im jutak, jouj im jutak ippān doon. Kadeḷọñ jidik ainikien. Wōnṃae. Kaṃṃoolol Irooj. Wōn ri-turū? Ekwe, inaaj ba Jisōs ej ri-turū im ro otemjej ipeḷaakin. Ṃoktata iọkwe kajjiṃwe, kōṃṃan kajjiṃwe im kōṃṃane juon ijjino ekāāl ippān Irooj. Im eḷaññe kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj, ilo iiō in ej juon iiō ekāāl. Im kwaar plan ilo mour eo aṃ ke juon iien kwōnaaj itok ñan e. Rainin ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt kōṇaan bōk Kraist bwe en an ri lọmọọr. Im ejjab ijin wōt, ak ro rej pād ilikin talboon me rej roñjake im rej jañin leḷọk mour ko aer. Ij kajjitōk bwe kwōn kajutak peiṃ meñe ij jab loe, ak kwōn kajutake bwe Irooj ej lewōj e. Koṃṃool Jisōs. Wōnṃaanḷọk wōt tikōn. Koṃṃool Jisōs. Ej peḷḷọk wōt ijin ṃaan ñan jabdewōt eo ej kōṇaan bōk Kraist bwe en an ri lọmọọr. Ij kajjitōk bwe aolep ren kiil mejed ippān doon. En ejjeḷọk juon en reitok reitak. Koṃṃool Jisōs. Epeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt eo ej kōṇaan bōk Kraist bwe en an ri lọmọọr. Im ñan ro ilikin talboon, epeḷḷọk ijin ñan eok. Kajutak peiṃ ijo ñan Irooj im ba, Irooj, ña ij lewōj eō im kōṃṃane juon ijjino ekāāl ilo iien in. Kaṃṃoolol Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Kwōpojak kein wōnṃae. Āinwōt ri kien Moses ear kajjitōk im ba, ewāween bwe in bōk mour indeeo? Im Jisōs ear ba kwōn iọkwe ri turuṃ. Im ear ba wōn in ri turū. Ekwe e iien bwe jen leḷọk mour eo ad ñan Irooj. Eṃṃan, bar juon alen. Kwōpojak ke? Kwōpojak ke ilo mour in kiiō? Ṃae tōre eo Jisōs enaaj jepḷaaktok bwe en letok ejidkej, ia, ejidkej eo ñan ro otemjej. Koṃṃool Jisōs. Ak eḷaññe ekar ejjeḷọk iọkwe ak jab iọkwe ilo mour eo aṃ ilo iiō eo ej mootḷọk, ij kajjitōk bwe kwōn kajjitōk ippān Irooj bwe en kōjeraaṃṃan eok kōn juon iọkwe eo eḷap ñan mour eo aṃ, juon iọkwe eo eaorōk im eḷap ñan mour eo aṃ ilo aṃ naaj mour ilo iiō in. Koṃṃool Jisōs. Jab bar reilikḷọk ñan 2020, ak kwōn reiṃaanḷọk ilo 2021 bwe Jisōs ej pād iṃaan ilo iaḷ eo aṃ. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Inaaj bar kajjitōk bar juon alen. Ñe kwōj kōṇaan bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr ak kōṃṃane juon oktak ekāāl ilo iiō in, epeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt ej kōṇaan leḷọk e ñan Irooj. Ilikin talboon ko barāinwōt. Koṃṃool Jisōs. Im ro rej alwōje ilo live, epeḷḷọk iien in ñan eok eḷaññe kwō jañin lo Irooj ilo mour eo aṃ. E iien bwe kwōn kōṃṃan oktak ilo awa in. Eḷaññe ekar dik iọkwe ilo mour eo aṃ ak kwōj juon ri tōmak, juon ri Kristian, ej iien bwe kwōn kōṃṃan oktak ilo rainin im ba Jisōs, kwōn kōḷapḷọk aō iọkwe im kōṃṃan bwe en ḷapḷọk aō iọkwe ro rej kōjdate eō im in kōṃṃane juon ijjino ekāāl ikōtaan ro otemjej. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Āliktata inaaj bar kūr ñan eok ilo jọteen in rainin. Ñe kwaar plan, ñe kwaar pepe ilo mour eo aṃ bwe ej iien bwe kwōn kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ, leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Ak oktakḷọk ñan e, itok ñan ijin im jenaaj jar ippaṃ ilo jọteen in rainin. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Iọkwe eo aṃ ej kobrak eō iien otemjej. Eḷaññe ejabwe iọkwe ilo ña, kwōn jouj im kōṃṃan bwe in obrak kake. Kwōj lo būruō im mour ko aō. Kwōjeḷā eodetten iọkwe ilo ña. Im kwōjeḷā euwāween aō iọkwe. Irooj, ij kaṃṃoolol eok bwe kwōj lo mour in aō. Kwōj lo būruō. Im kwōj lo men otemjej ilo ña. Ij kajjitōk bwe kwōn jouj im jipañ eō. Jouj im jipañ eō Irooj. Jouj im jipañ eō. Ij aikuj eok. Ij aikuj Jetōb Kwōjarjar aṃ bwe en tōl eō iien otemjej. Jouj im jipañ eō bwe ña in iọkwe ro jeiū im jatū. Kwōn jouj im jipañ eō bwe en ejjeḷọk aō ri kōjdat. Kwōn jouj im jipañ eō bwe ña in jeḷā mour kōn jouj ñan ro otemjej. Kwōn jouj im jipañ eō bwe ña in jeḷā jipañ ro otemjej. Kwōn jouj im jipañ eō bwe ña in jeḷā kea kōn ro otemjej. Kwōn jouj im jipañ eō bwe ña in jeḷā karijer ippān ro jet. Kwōn jouj im jipañ eō bwe ña in jeḷā wōnō ri tutu. Kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Kristian ro, jar im kajjitōk ippān Irooj bwe en jipañ eok kōn iọkwe in. Ro rej pād ilikin telephone, ñe kwōj juon ri tōmak ilo jọteen in rainin, kwōj jar im kajjitōk ippān Irooj bwe en kōḷapḷọk mour in iọkwe ilo mour eo aṃ. Eñin ej men eo enaaj bōk kōj ñan aelōñ in lañ ñe eḷap ad iọkwe jān iọkwe Anij, ñe jej iọkwe Anij, innām jen iọkwe ro otemjej. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah, Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Enaaj jeṃḷọk lañ in juon raan. Koṃṃool Jisōs. Epaaktok raan eo an Irooj. Hallelujah, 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 hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Jenaaj bōk kōn juon ainikien emera. Koṃṃool Irooj, jouj jenaaj jar ippān doon im kaṃṃoolol Anij kōn naan in jaar roñjake. Kajjitōk bwe en kaḷapḷọk an kakajoor, en kakajoor kōj, en kakajoor yokwe ilo mour kein ad. Jouj jenaaj jar. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn jouj im yokwe aṃ eḷap, koṃṃool kōn yokwe aṃ eḷap kwōj kaalikkar iien otemjej ñan kōm. Jar Anij Jemem ilañ, kajjitōk bar juon alen kwōn kōjeraaṃṃan aolepen rein im kobrak mour ko aer kōn yokwe. Irooj, en jab yokwe eok wōt, ak en yokwe ro jet im yokwe ro rej kōjdate kōm o Anij. Kōmin yokwe ro jeim im jatim, ro rej letok inepata. Eḷaññe elōñ aō ri kōjdat, kwōn karreoḷọk eō bar juon alen jān aolepen jerọwiwi ko aō im aō mejaṃ Anij. Irooj, kōmij lewōj būruōm im ḷōmṇak ko am bwe kwōn jouj im kakāāle ilo iiō in, āinwōt juon iiō ekāāl ñan kōm Irooj. Kwōn kakāāl kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Irooj, ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn kōṃṃan bwe en juon ānbwin eo enaaj koba ippān doon iien otemjej. Renaaj kwaḷọk aer yokwe iien otemjej. Anij, ña ij kaṃṃoolol eok iien in. Kōmij lewōj nōbar, utiej im aiboojoj im kaṃṃoolol. Kwōlukkuun eṃṃool. En āindein aṃ kōnono ñan kōm. En āindein aṃ pād ippām Irooj. Katakin kōm iien otemjej bwe kōmin jeḷā kōṃanṃan ankilaaṃ ilo raan kein āliktata. Irooj, ña ij jar kōn bōro ko kajjojo, ro rej kōjdate doon. Ña ij jar kake er o Anij bwe kwōn jouj im kobrak mour ko aer kōn yokwe. Eñin ej men eo, ej kien eo ekāāl im eḷaptata im eaorōktata. Irooj, kwōlukkuun eṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. Jouj im naaj bōkḷọk kōm iuṃwin kōjparok eo aṃ ñan kapijin eo aṃ. Jouj im naaj kakiik kōm aenōṃṃan ioon kineeṃ im letok ettōṇak ko rerreo. Kōnono ñan kōm ilo vision im ettōṇak ko aṃ. Irooj, jouj im pād ippām ṃae raan eo ilju. Koṃṃool Anij. Koṃṃool. Kōjeraaṃṃan jeṃḷọkin iien in o Anij. Kōjeraaṃṃan jeṃḷọkin iien jar ṃaan iiō in. Im koṃṃool Irooj. Kōṃṃan bwe aolepen naan ko kōm ar roñjake jān raan eo jinointata kōm ar jino iien jar ṃaan iiō in ñan kiiō. Ij kajjitōk bwe aolepen naan ko ren pād ilo mour ko ad. Kōmin keememej Irooj, jipañ kōm kaki bwe en ḷapḷọk aṃ kaalikkar yokwe in bwe ro otemjej ren kile ke kōmij ri kaḷoraṃ. Irooj, ij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ij tōmak ilo iiō in ekāāl im jej mour im wawa ioon, im jej pojak in wōnṃaanḷọk wōt ilo allōñ kein rej pedotok, ij tōmak bwe yokwe in enaaj lukkuun ḷapḷọk ilo mour ko ad im enaaj kajoorḷọk, im enaaj juon yokwe eo enaaj jibḷọk kake, im juon yokwe eo epen, im yokwe eo eṃool ilo ad naaj mour im karijer im mour im yokwe ro jet rej jeid im jatid, ro jerọwiwi ṃōttan, ro nukūd barāinwōt. Kaṃṃoolol Anij. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan aolep, ededeḷọk iien service eo ad. Koṃṃool Jisōs. Im ro rej pād ilikin telephone ko aer, koṃ kanooj eṃṃool, ña ij kajjitōk ilo karijer ilo Jabōt in laḷ ej pedotok, kōj jenaaj kobatok ilo ṃwiin. Im jab kōtmān bwe kwōn pād ilo Zoom, ak kobatok ilowaan ṃwiin. Jouj ippān doon āinwōt eḷaññe eñin jej iọkwe doon. Juon wōt ānbwin. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, lewōj jeraaṃṃan ñan aolep im good night. Good night.